Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Semoga sararehat. Semoga laloba duit. Semoga gampang rezekina. Oke mas bro. Oke mas bro. Untuk sore kali ini, kurang nyoba ngajarin burung jalak mas bro. Kemarin ngajarin mas bro. Hujan pisan mas bro. Aduh, parah pokoknya. Jadi untuk video mas bro gara-gara hujan. Enak nyobaan deh mas bro. Nggak sore masalah lagi mas bro. Buru-buru. Wes lah. Tong loba omong. Yang penting hiburan. Menang loba. Oke mas bro. Salam sadulur. Mantap. Mantap mas bro, menang 2.
bro. Mantap mas bro. Mantap mas bro. Aduh. Lanjut. Mantap mas bro. Mate. Karak nyadar aing mas bro. Bulu irung. Bulu irung aing kandel mas bro. Alah. Yang penting mah seru. Peduli mas bro. Mantap. Mantap mas bro. Mas bro. Lanjut mas bro.